Manthok, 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 manthok. Bo chwng coordination meeting proti mase chwng khai tongo. Ang bishes khai jotodin bondo rok chwng coordination karon birat ongso chwro chini border, tinta thana involve khaio. Notun Bazar aini under e obono bono bangri o Notun Bazar, Silasiri, Korbuk. Akhai tarpore chini BOP rok total 20ta BOP. BOP ni joto commander no chwng ringo, SIB, SB joto no ringo chwng khaio. O chini law and order, akhe crime, border issue twi chwng khaio. Takle khe tako chwng sonjojong khaikha jehetu biskang aini rongya phano Korbuk subdivision. Mokor Sankranti joto tei kotor Mokor Sankranti. Abono kotor kotor ta chini security ni bagwi chini chwng kok salaikha, tam tam chwng khainani o security ni bagwi chwng kok salaikha ta. Akhe ahai khe chwng proti maso no chwng khai tongo bo aini routine si. Hingke taklai Dubroni mela rok Bangladesh, agirok Bangladesh. Na, abo to ang aini aota din ya, aini abo aota din ya. Abo chini authority ba chini district authority, district administration borok saimainai, abo ang sasok manya.